Welcome to Kayak's channel. Channel for beginner swallow cultivators. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam walet pemula, salam santuy, salam satu hobi, dan salam mangkok. Ketemu lagi dengan channel Kayakas, sarana berkumpulnya pembudidaya walet pemula, yang santuy namun dengan tekad dan berusaha semaksimal mungkin. Insya Allah semua akan sukses, amin. Jika Anda baru menemukan channel ini, artinya Anda sudah berada di jalan yang benar. Untuk itu, silakan Anda tekan tombol subscribe dan loncengnya, supaya Anda dapat notifikasi untuk video-video berikutnya. Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih banyak, atas waktu kawan-kawan, mengingat waktu lebih berharga daripada sarang mangkok super. Cara downloadnya ada di deskripsi, tapi sebelum itu, baiknya Anda dengar dulu contoh suaranya. Sangat dianjurkan Anda memakai headset, supaya suaranya lebih jelas, dan jika Anda rasakan keyakinan yang mendalam setelah mendengarnya, barulah Anda download melalui link yang ada di deskripsi.
Oke kawan, semoga bermanfaat, sukses dan berkah selalu, amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.